Laka Kresi Langfer Constituency ke Parlo Megbiatho LP School along KSA Inglong Pavolong Komaje branch atumpen patir pi ponsi education awareness amai kedeng pon Kadam pini ni alkenis kar benglong than pon debang puthari sabilong tuan non betang ton penadi ponitha Laka Kresi Langfer Constituency ke Parlo Megbiatho LP School along KSA Inglong Pavolong Komaje branch atumpen patir pi ponsi education awareness amai kedeng pon Labangsa amai long KSA Wolong Komaje branch amai phu kirontok bipensi match pempu ponlo education awareness amai kedeng pona theke Karbi Anglong arlo ketok kelang Paphiu pason si non pon ta thekdam long lang lason si Langfer Constituency ke Parlo Megbiatho ahawara long Megbiatho LP School along toklang koson si kachali nangjima lapen koson si aprang kengkam kachordun thekjima lapen toklang hanlo khai marbong lason si KSA Inglong Pavolong Komaje branch amai phu kirontok bi penjapon linsi education awareness amai biponlo labangso amai long ali sarpia mana pengpen kachatong don Rukasen College Professor Dr. Harving Tigatharpi Lapen Kachopali Assistant Clerk Editor Diaram Tok BCEC LRN amai phu Sonju Tok B KSA Horoghat Regional Committee Chonbangakai Buddho Terang SGB Hemai Timung Megbiatho LP School Headmaster Dhon Singh Terang KSA Wolong Komaji Kong Chunbang Bisnu Inti Lapen AJS Reading Tia Tumche Tongdon Lapen Wolong Komaji Long KSA Klembang Pho Tumche Tongdon Labang Somai Long Dr. Harving Tigathar Piahin Pen RD Dojol Alam Megbiatho Lugachali Aklim Somaratuma Pan Thantekang Lapen Non Eprang Kawang Jian So Se Toklang Amohin Kapaprang Don Thekji Apan KSA Inglong Pho Tumahin Pen Chetan Chimum Tekang Lapen Labang So Education Awareness Amai Kibi Pon Along KSA Tumpen Buhie Pak Paklim Somaratman Pajir Pon Lapen labangso notebook mate bhi kachara pachito dun lake akhai longki BPWD board chairman Karbi Anglong Thomas Council Lapen Bukulia Municipal Board chairman Hemsing Teron alang letumahin pensi KSA Inglong Pavolong Komaje branch atum education awareness amai kedeng ponalong cherap cheto dun lo Wolong Komaji pen thengtom loti ki minus Karbi Anglong apen chu apri tum udam chu informal education bologi Halas informal educational magi tu magi kacini ponai gela kolelo hanan kacu tundun di pailo macam tu mangala basic ko lagi di bali tu non kacari bo lagi nasional itu langsung mana bang non ke banjira ngadi tapi nali tu kacari lehin bang ini penden cepat tu sipsi ifrang lagi dah pongkar tu kosong si kacari Pajak, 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 kami berkimo. Isu kita ni, sekarang ni pemain cepat tu kan, mungkin pemain ya lah ya lagi. Jadi tu suruh lagi, kalau corong lagi orang ni pemain dah, nomor level pemain ya. Kalau kosong orang kan, kami tu nanti mungkin mana kelas mana boleh ke? LP yang saya jadi kerja kita, mana ini tu rumah dah. LP tu ini tu, English medium jadi lagi. Nanti besok nak kamu arjulong le. Kalau mani besar buat kalau ini thani nanti kuli paru. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Arjulong lah. Arjulong le. Itu ni apa sih kan dah suara lain lo. Early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Slang or formula ke? Termane ajuda mencang terpangangi, tapi ada ke thora pangangi. Lalu kita mulai awal Assistant Professor Dr. Harving Tigatharpi alangi siri tumrong chief aman pengpen ini cetong dulu lapen hili tumalong kami cetong dulu KSA Central Executive Committee Assistant Editor Sir Daya cetong dulu Sir Buddho Terang General Secretary lapen pini labangso English LP School
February 2022. KSA Wolong Komaji, KSA Advanced and Ponsi that may be toy English LP School along education awareness. Amay nang padolo. Is disseminated people sila bangso education awareness ng ginang kokma. Labang lalong ilitum tarbitum mabangke loka Charlie nat bang papi hook. Si Chetaglo, Pasanta Taxi Pini Ladak may be toy ahawara long si kami nasapu papi hook an galip mo kisane sa papi hoy don si Taglong lo. Lahi hoy matap en si Pini Ladak may be toy English LP School along. Labang so education awareness di pon si student na tumpen lapen guardian na tumpen chetong si koson si noni prangge bang jilang labang so loka Charlie long anso si kapaprangon thegi ma pulhai hoy alam cethan cimum lo lapen parents tum stameng cetong lo lapen dak student lapen labang so school long headmaster tum tamelang tum cetong lo lapen labang so a program long hitum kachupa pon alhi sar poman pen cetong on ditalo sar long kibe office tameli tum long kopai mi pen cetong dun lo Lukasen College along assistant Professor Dr. Harving Tigatar Pime lupalang nitum penstamay itum pan koson si noni pranggewang jilang education anat anso sige paprangon thegi na layo elamil itum pan so meg biya toy ahawar longa Charlie sumar tum pan jumisen alamalang itum penang Pini media toilong education awareness program katalon pun kena suruh parlo kalau lasona program ini pun di una lang atau tidak ko an mai pun di pun una lang smart pun koson sa kapo binang jima guardians pun koson sa kacelang ni mo smart mapan lahay koson si mane image ma lahay ka teaching white kan non son aro si di una lang aro ada KSA katalon pun andana ko suruh parlo alang lito mapan ta anak kimi program son kedeng konke aro mo tangga rason si deng kon bom ko ni ki alang lito mapan seni pan dar na so pa raso a program long isi lam iktivet ijai kan tamini di ning sambam ta KSA ang lito mapan ningat long suruh parlo la Laka Troxy Kopili MSC Constituency ang kangalong ke dora datum MSC Pawan Kumaroy apan aning ke phope alam pherangke tuma panchethandon alang litumen kaninje pon MSC Pawan Kumaroy apan kedam tang ningkan phopen MSC kilega hot BJP sarkar apan vote pidon ben pahai dunlo bon sitame Pawan Kumaroy ningkan phangbong MSC keman ke rata pan thangna ta rathek theder lapen MSC kilega hot rata tuma pan kache chakte kang asonan tame pithek theder pusi rongra tumpen chetan pon Lasi non kebang ji Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik surini rengko rahini hut ke MSC Pawan Kumaroy ason amonid rata pan karai thekte rata kisung kachini ne rata pan kachobai lapen sarkar pen kaprek awar sai rata pan kipi kerabason antame rata tumangno pagle thekte de report MSC Pawan Kumaroy apan non kebang ji Karbi Anglong Autonomous Council kilega hut ke vote pithek thelo lapen akaprek abang puapansi BJP tiket tame pipon tunangpo posi pherangke tumapan pratumen pachini don kheroni pen Sanjoy Killing Loti Kimi News Karbi Anglong जैसा आदमी का सोच रहेगा जैसा काम होगा उसे ही तरह परिणाम मिलेगा उसको और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ পৰা ৰাস্তা বনাব কৈ আছে ইমান দিন পৰা কয়বাৰ আহিছে আইখিনি চাইখিনি ৰাস্তাটো দিয়া নাই এতিয়ালৈকে বনোৱা নাই লাষ্টত আমাৰ বিলাক সব মিলিখিনি পইচা উঠাইখিনি বনাই আছে এইটো বন ৰায় কিমান দিন আমাৰ বিলাক চাই থাকি আৰু ঘৰ কৈ আছে ঘৰ দিম পানী খাব কাৰণেহে দিম কুঁৱা এইটো একো দিয়া নাই তাৰটো এতিয়া হা কপলি সমষ্টি বৰমাটি খোলা Thangthangni phaingko raporni penkepa dopon ingdeng nerkep UBPO conference pini thangthangni phaingko troxerni angdung kitialong UBPO maipu Manoranjan Bosumatarin bensi maicari ponlo labangso mailong manpeng ali pencetong dun Dr. Ranus Pigu Honorable Minister of WPT and BC and Education Gop of Assam Phapang Jangali pencetong dun Biswajit Doimari Honorable Speaker Assam Legislative Assembly Lakhakren nerkep Harokhat LA MLA Dorsing Ronghang Sri Mihineswar Bosumatari CM BKWAC atum chetong dunsi RD dojot pen labang so me pachun ponlong pamelo
और हमारा साथ साथ इस पे नेपाल से भी आए हुए हैं, बंगाल से भी आए हुए हैं। यहाँ पे हम लोग अथवा यूनाइटेड बोरो पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन का जो फंक्शन हो रहा है, कार्यक्रम हो रहा है, उसमें हम योगदान करने के लिए आए हैं। तो यहाँ पे आके हम बहुत ही उत्फुल्लित है, बहुत ही गर्वित है। इतना बड़ा कार्यक्रम है और पिछले दिन बारिश होने के बावजूद लोगों में जो जोश है, उमंग है, और यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उन लोगों ने इतना अच्छे से अरेंजमेंट किया है, उसको देखते हुए हम लोग बहुत खुश हैं। और यहाँ पे हम लोग जो ग्रेट बोरो रेस है, उस ग्रेट बोरो रेस का जो भारत का विभिन्न प्रदेश में, विभिन्न अंचल में, विभिन्न देशों में आसपास, जैसे बांग्लादेश है, नेपाल है, और भारत के विभिन्न जो प्रदेश है वहाँ पे जो फंसे हुए हैं उन लोगों का जो एकत्रित करने का जो मकसद है उन्होंने किया है, बहुत सफल हुआ है। और हम लोग ये जो प्रोग्राम है इसमें आगे Kedam tangar ko eche klo ni paithong ke parni mama constituency ke parlo dong mokak mentaro arong don thom robi sing terang deli phangchola ben sedeng be hemalong arnam ke the karkli along local MSc mati em lun sing teron lapen kar bianglong Thomas Council kachari pon CM Dr. Toliram Ronghana ke dunahod towar kahi no ke thek long pena joksi mentaro ke the rongpi mansing rongpi arong aratuma phan kilometer isira chitti madak towar lapen 16 solar street light lapen dekharu pen korkan thiaroi along tu bres kipi ponji pu alamchak chipi tekang lasila bangso alamchak alang litum ka chipi tekang ateng pen si pini la bangso alamchak ateng chipa pleng ponlo lasi non la bangso arong asora pen mama constituency em lunsing teron lapen karbianglong Thomas Council CM Dr. Toliram Rahato mafan kachoropon tarorong ketherong perong lapen mansirong perong la sara tum hada kalang ni konsep pu ke pai thuji panji nilitum ara tum bage che sigding lo la pela tum hat pai bek bu bujini tum ge jing ki thelo kare bang ara tum ge bani tum ke therong perong PS police station tum phangre asi alang litum son thot ke claim thek ke non da belang bujini tum mathalo apeni tum la dak long lepin ji ala ali da na thana palong lok lo asi alang li jak non da do apen dolong da hini dolang la so dolong humni ta adolong da la election na phigini tum han pap chun tipo busi jadi tum nining thelo aku nak pacun pibek ko jadi sona kiche chak thek pekiche chak ben ke papleng thek alang ni tum phansi ni tum ke non esam bangda alang li Dr. Toliram Rohang ke japon lapen em lumsing deron ake hai phansi aku pahai dun po besini tum ke ning ji thelo lan sini nilam ton ame tu ke ba mili tumaro lasi mentaro ro lasi ho lani tum rong sia chu na ho sia lang litum iya makai CM dan aku Karbianglong Autonomous Council CM akai hai Dr. Toliram Rohang alang itu jujun along si hadak pen dak wang si dak ni tumalong tahun ni ha pisi kitang mati jujun ta la sila alang itu kadok kaweda yempen la CM yang kadok ada wang lo la si hadak ni pantanal dulu la si nang itu apa madalai tu orang bilang man towar ke dulu soal sih kami patah ini thom thok lo mati ko soal mane thoi masih peng pedal lasi alang itu CM Dr. Toliram Rohang lapen ake hai CM lunsing teron keja polin alang itu lap sujuna along wangsi ni tum kado wicing ki than lo je alang itu ke CM tap putekang lo lasi alam chak tipi tekang lo 30 tarik Januari 2022 lasi alang li cakang lo lasi hasu pen dalang ini dak lo jen ni towal nang li tipo ampe street light and solar tanang tipo bo alang li cak det pen pinani anke alang itu dam ju pen pina son ke along nang pak lu tang lo la sian ke nang pak lu tang lo lasi tum tamat halo ratum pulo wan vi bu pu wan vi velo alam chak bang cak tekang lo em akahaita pen CM akahaita lasi pena pak lu putah kamari kuansi ni pulo lasi aling tum phanta choro re unde ni tum an tu ke claim
Lali tu Muhammad Homos 50 Muhammad Homosita EM Lusing Tironta Kam tapi olo Sipaduk olo Lang talang olo La pena parata Ili tu ASEAN Angkang pi anaga matha Ba kerap tek Ajo ini nili Alang li phanta Kurang tu nini Aklong pen insam epen Siya makai panali Suning riglo Lasi Lusing Tirona phanta nili Anse akardom pajusi Nili suning riglo Ini berita ke lansing yang tonton lo, lai bom tami, LK News Karbi yang lo.